chini Tripura ni wngkorokno. Ang miyani je gotona no nugwi ang tini hopung mane thwibo thwi maliya. Aswk je bwkhao je kosto nangkha je tamo chini hani bubagrano je mohai khe je joto je borok rok je khaimani abo khub ani je bwkhao je hamya be ang je tini hopung thwibo te mukthali ang ekjon mane ang bebsa khainai borok, ang kuno wngkha bai, ang kuno politics bai kuno wngkha kwrwi, ang ekjon sadharon borok hisabe ang o kok sao. Hwnkhe hai phano chini Tripura ni je Maharaja, jodi no bo jodi kwrwi hwnkha hwnkhe, chwng bahai khe chini je bobisot no chwng bwtwi khe bebsa khai, mane khai thangmanai, chwng bwtwi khe thangnai, chwng aboni bagwi no chwng joto chini borok chini Tripura basi rokno ang koio. Mane jahate mo je bubagrano miya je attack khaimani ba wngkha mani o je khaimani no bono chwng mane neisano mane bini abono jahate tam hwnani jotono no bwcha khai chanai sudu ang simiya joto Tripura basi rokno koio ang jahate ang hai bebsa jara khainai rok je jonosadharon hisabe ang to ang abono sana naio jahate jotono miliwi chwng bono chwng bahai khe abono chwng ma rukinai. Chini bosong chwng 184 jona chwng raja chai phai bisingo mo hai khe kuno. Tei kaisa kok ang miyani je gotona tei PK madam no bo ang mane sanani muchungo bini obo hai je tomung sitra no bo khitu sara Tripura basi rok bono tabuk jotono mane hamya uansuk tongkha bini abono bo khimnani wngthu bini o gundagiri no. Chwng abono je hamya sao je tamo PK madam no bini o je khaimani no bo rosai naharnani wngthu chini Maharaj no bo phaiwi bo ma sanai. Hambai. Ang miya hopung bo ang mukti thaliya, thwibo ang kosto nangkha, ang miya bini abono nugwi ang niji ponto bwkha moto ma kapkha ang, aswk khai kosto nangkha. Jotono no hambai, jotono mono share khainani wngthu.